Паян чаплӑ лару-тӑрура Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствине ялав пачӗҫ. Ҫав ятпа Шупашкар оперӑпа балет театрне чӑваш полицийӗн елчисем, ветерансем, шалти ӗҫсен органӗсен вилнӗ сотрудникӗсен ҫемйисем, кадетсем пуҫтарӑнчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ларӑва хутшӑнмашкӑн килнӗ Раҫҫей Шалти ӗҫсен министерствин департамент ертӳҫи Александр Авдейко генерал-лейтенант Владимир Путин президент грамотине вуласа пачӗ. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин ялавне унӑн ертӳҫине, полицин генерал-майорне Сергей Семенова алран тыттарчӗ. Вӑл хӑй те ертсе пыракан мӗнпур йыш ячӗпе ҫак чыса тивӗҫме май килнӗшӗн Мускав хӑнине тав турӗ. Чаплӑ ларӑва хутшӑнакансен умӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев тухса калаҫрӗ. Кирек мӗнле улшӑну пулсан та полици ӗҫченӗсемшӗн пӗрремӗш вырӑнта присягӑна пӑхӑнса халӑх хӑрушсӑрлӑхӗшӗн тӑрӑшасси пулать, терӗ Юрий Егорович. Тухса калаҫакансем пурте саккунлӑхшӑн пурнӑҫне шеллемен йӗрке хуралҫисен умӗнче пуҫ тайса министерствӑн ҫӗнӗ ялавне куҫ пек упрасса шаннине пӗлтерчӗҫ.